Ghonta kethom sose arve kejam pen Bokajan Subdivision langpalok plar. Bokajan along Congress jakong kachepherang amei kangni ahut BJP, ASDC, APHLC pen bang 300 sose atum Congress kedun. Machar pen kachini pu Lunkan amohor kenep angdung hiti. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi. Non birta angton pen arju-ik tha. Patuve jirlo apor ghonta kethom sose arve kethe kejanglet ajok Bokajan Subdivision kaparlo ongdung ahavar hemrit lapen tovar langkanglum ajok rat atum kedo kethak lapen kacheleng anatthu kesung kachetong nang. Kedamtang Paipai niphai 31 arni jirlo apor malom ghonta kethom sose arve kethe kejang ahut Bokajan Subdivision angkang ongdung ahavar along langroi alang kangbak ajok Lahorijan, Khatkhati, Sukhanjan, Amrajan, Hanjanglangso, Lakhijan, Dillai, Hidipi pen danglok ongdung ahavar along lang inglumdun. Don pharo pharo ahem lang kanglum ajok rat atum menmen kacheterek tong thekthe aduk dovaivai anlo. Ahem aret lang kanglum pithai ajoine kedo kethak athai kave lapen chotun chodang athai kave lapu amatsi chechak pongpranglo. Hem lang kanglumdet kali, tovarpi tovarso malom anta lang kanglum lapen dolong haihui kirudun lap ajok rat atum pupu kacheleng tikuk nanglo. Halapu ongdung alangteng kangten lapen sok ahidi malom anta lang kanglumet ajok ke-etang asok haihui anta penang an ke nahoklo. Lang alang ajakong kethe ajok inut a-oso aphan ke langpondetlo pusi nelitum apherangke Anand Terang birta nangpale. Lason thakthaksi Dillai pen nelitum apherangke Bijoy Rongpi birta nangkelo ateng ke Dillai aroi lapen kaprek kaprek aroi so lang kangbak ajok langroi ari kedo ongdung ahem lapen hithi kulat pen danglok Dillai pen Hanjanglangso adak kacheleng atovar elong longni adim lang kanglum ajoine kacheleng anatthu sung nanglo. Pini solangdo Karbi Anglong arat aphan non neli ladak karjap-ik ke Dillai alongri along tovi, porphai penang an apor lom arve kethe dun ajok, ladak Dillai aroi kangbak pen ajok penang an dak lang inglumlo lapen ladak non neli karjap lake DS Road atheke ladak, DS Road Dillai Soroijan Road ladak main road lo. Non halapu camera person an theklong halapu, kopine bike tame kangdoi pon lason lo, anke halapu tame theklongji. Je halapu sitame truck haihai lapen ke monit atum kevang kedamji aphan Diphu rongsopi kepaleji aphan lapen ke pu Diphu atovar anatthu pen halapu Soroijan lapen ke Bokajan, Jorhat lapu kedam atum sitame ladak inghongkok anlo, lasi penang an rat atum siksaklo lapen ke jasemet pen ke non ako neli paklang ingtung lapu camera person paklang pontha lapu hala electronic repairing adim lo sitame ladak penang an ahormu do ladak, inverter pen chenglok, ladak TV repairing pen chenglok, TV ahormu ta do lapen ke ladak pine ador sudak sudak ahormu do, lasi alang labangso electronic ahormu tame penang an ke nahok pilo lapen ke labangso kanahok pi pen ajok penang an kesung chak nanglo, lasi ladak non amat ke ladak, kopine, sorkar asaikhi atum pen ladak nangkerap pu theklongle bonta me ladak local hoi pensi ladak kopine nangraplo lapen ke ladak pini arni alang cherap chitu. Dillai arat atum kachethanpre ateng ke kedamtang ningkan 35 aphrang ta lapuson alang kethe ephong nangdolo pusi chethanpre. Ahem aret lang kanglumpi-et arat atum non amat Dillai Youth Club along chepachongbomlang. Birta ke-enbom apor ahut ke kesung kepho arat atum along madu arleng kethe atum ta patebok damdelang. Bokajan pen Anand Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. BJP asong angbong arlo arlo pen kachebohong lapen kachetonte kethetan ajok penang an BJP klembang atum Congress along kevangji atum do pusi mei along EM barim Ratan Engti ningje. Bokajan Block Congress Committee patirpi ponsi kedamtang Paipai niphai 31 arni Bokajan Block Congress asai hem along BCC amaiphu Budheswar Engti Kathar pen mei chephemphu ponsi Congress asong ajakong kachepherang amei pangni pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen KADCC dunmeiphu mate EM barim Ratan Engti, Rajan Bora, Chandan Patikar, KADCC chunbang Surendra Singnar, Daniel Engti pen danglok ongdung Congress jabang atum kachetongdun amei along Bokajan, Sarupathar, Bokajan lapen Borjan constituency pen ASDC, BJP, APHLC pen pangrumpet bang 345 atum methang asong pen che-osi Congress along chepa-okdun. BJP asong angbong arlo arlo pen kachebohong lapen kachetonte kethetan kedokok ajok non Congress asong along kevang nangji atum dopiklang pusi mei along KADCC dunmeiphu Ratan Engti ningje. Lason thakthaksi KADCC chunbang Surendra Singnar ahin penta kaningje ateng ke BJP asong ke keduk kelak arat aphan kelang ardi kipi asong kali, keplang kephi lapen thekmuchot remuchot anparta thedung thedung company atum aphansi ardi kipi asong pusi karbok padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. De. Lakha 17 Nomati constituency angkang arlo pen kahelonei Nagaon district pen ahoi Ritesh Enghi Deputy Speaker lapen Mondol Committee atum pen kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen Nomati constituency Mondol Committee atum pen chelangsi kedamtang Paipai niphai 31 arni Nomati constituency kaparlo polling station angbong pen kahelonei a polling station mate Nagaon district kedai Ahutoli polling station along kahumri padodam. Kahumri dam ahut hadak kedo rongphli arat atum pen rong ajo kaprek kaprek kesung keboi alam aputhak jasemet rong rup arlo atovar kosonsi prapjin pen kaselam kapatang pon thekjima anparta kaprek kaprek sorkar pen nangkele a scheme haihui kosonsi keklem kedam kapachun pon thekjima aputhaksi rong arat atum pen chethan chimum padoponlo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Karbi akhei ta khei kangthim, methang alam aki ajutang jubat pen danglok lun, tomo lapen kenangji ason do-an ta chepador-un. Lapen anparta methang alam aki kapachan ponji arpu along lam kan sitame isonlo. Lasonsi Kasot Hanse lapen Mave Cine Production ahin pen chepatirpi ponsi producer Samsing Hanse atum pen Lunkan video album akimi machar pen kachini pu alam kan Lunsepo Chingbai Tisso, choreographer Pranab Bordoloi, kepamatdun abang Longki Tokbi, cameraman Montu Kro, Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethangklong cheparjan abangpi Serlibon Beypi lapen Malong Timung atum pensi bangso Lunkan amohor kenem patumi an Lumding tovar Krongphli National Highway along an kejutsi amohor kenep asai dengpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum, non alom Lunkan labangso alunjir video shooting penang an kachethang klong ilitum lapen ladak Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Lamajan along kepajamdun ver abangpi Serlibon Beypi alanglitum kepajamdun bon non Hanse Sangho alanglitum production ahin pen. Lapen ilitum along la actor dolo, alangli pen ilitum Karbi Anglong Live arat atum aphan pachiniji aphansi. Nongnam chethang klong akehaipi alangli Serlibon Beypi. Nelitum banghini si bangso Lamajan along parjan ponpo. Lasi chonghong ik chotha Karbi Anglong Live kelang arat lapen Karbi Anglong arat atum sitame laso Lamajan theklong ikpo. Tap nanglitum chonghong paningje ketha chokche le nelitum atum dia ponpo lapen napakeng ponpo si ningje ponlo. Kardom. Oh, pu alangli Sami Selibon Beypi, Karbi Anglong pen nongnang ngai, director, lapen alangli kelam arjan along cheparjandunver abangpi lo, lapen lyrics writer angton pen alangli chepaduk nai abangpi lo, alangli pen le puthot arju pon. Kardom. Pini nelitum ladak Lumding Road along, Kasop Hanse Production lapen ke Mave Cine Production, alanglitum production hini chingrumpet pen, machar pen kachechini pu labangso alunjir pini nelitum, Lamarjan mate Lunarjan nelitum mohor keme pini kapajutsi arni lo. Kangchengsi lake, niphai 26 laso arni nelitum pangchengpo lo. Sar Ingti lapen Phurep Terang arong arat atum kedam kevang kesung pen kepajokponji aphan pura kedamtang 2018 aningkan MGNREGA pen slab culvert piponlo. Bonta kapatang pipedet ajok Rongni arat atum abangke kacheleng akesung pensi chechak nangkoklo. Ahok, bangso Ganeshpur pen Jaipong adak kacheleng atovar along langroi keparpanpet ajok dolong kekimji aphan kedamtang 2018 aningkan Arkoi niphai 30 arnisi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pensi MGNREGA scheme pen slab culvert along-e somponlo. Bangso dolong jongsi kimrangponlote Jaipong kedam kevang arat atum akejoi ke longponpo pusi CEM Ronghang pen pathikponlo. Bonta ningduk meme alam abangke bangso slab culvert kekim ningkan hini plengdet aphi ta culvert kapatangtedet ajok haladak kedo arat atum kedam kevang penang kesung chechak nangkoklo. Rat hithi kulat kedam kesung chot kalisi haladak kedo Mai Birik ME LP School lapen High School along lo charli lapen thanbang atum sitame apor ateng pen kapaledunji aphan kasiksak nangdokoklo. Slab culvert kekimji aphan fund mate dihin nangkepale ave. Laso ajoksi patangponpedetlo pusi contractor abang rong arat atum aphan nangpachinidun pusi kesung kachechak nang rong arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Lasi bangso slab culvert kapatangponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council aphan Rongni arat atum pen kachiningri padopon. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.